Makam masham lam hta ramma ni a kasi kamang tai ya ai, san pra ai Carlo Acutis a labau kadun. San pra ai Carlo Acutis gaw, dai ni na prat dep ramma ni a matu kasi la mai ai san pra ai wa langai nan mung rai nga ai. San pra ai Carlo Acutis gaw, lai wa sai September shata 7 ya, 1025 ya shani, Wa shara byin Leo 14 hkum nan, san pra ai masha tang da ya sai rai nga ai. Ndai ramma kasha san pra ai Carlo Acutis gaw, 1691 ning May shata praw 3 ya shani shangai chyinghkai wa ai rai nga ai. Carlo Acutis gaw ya dai ni na prat a asak 10 jan ning re ai ramma langai mi rai nna, kaga yu maya ramma ni zawn sha bu hpun nga sa ai shabrang ma kasha langai mi mung rai nga ai. Shi gaw ya ndai prat dep ai media hpaji hpe myit lawm ai wa mung re majaw, computer program hpaji ninghkring wa langai mung rai nga ai. Shi gaw zat zat ja ja, atsang awang rai nna nga chye ai wa rai tim, Karai Kasang hpe kamhpa kamsham manoi manat ai wa mung re. Shi gaw misa hkungga hpe galoi e mung shang lawm lu hkra, shani shagu shakut ai. Bai shi gaw misa hkungga grai n hpang shi yang, shing n rai, misa ngut ai hpang, hkinghkum mi tup chyoi pra ai hkum sin ai lam hpe tutnawng e n hprai hkra galaw nga ai shabrang ma wa mung re. Bai Rosary grai hti shakut ai hte, bat shagu e mung, mara raw sakramentu hpe man man hkam la ai wa nan re. Shing rai, shi hpe Oktoba shata 12 ya 2006 ning, shi a asak 15 ning hpring ai shaloi e, Karai Kasang woi la kau ai hkrum nu ai. Ya dai ni du hkra shi a moi mang hten za yat mat ai lam n nga ai sha, Italy mungdan hta shi sak naw hkrung nga ai yang na hkumhkrang zawn sha nga nga ai. Dai hta grau laklai ai gaw, shi a salum gaw mi na kaja zawn sha nga nga ai hpe chye lu ai. Ya asak 10 ning ramma ni a kasi kamang wa rai nga ai Carlo Acutis gaw, lai wa sai Oktoba shata 10 ya 2020 ning nhtoi shani hta e, a lu ai masha ngu tang da hkrum nna, 2025 ning September shata 7 ya, dai shani hta e gaw, san pra ai masha ngu bai tang da hkrum ai wa mung rai nga ai. Ndai san pra ai Carlo Acutis gaw asak naw kaji ai rai tim, prat dep media hpe jai sung lang chye ai wa re. Shi myit lawm ai hte maren, shi chye ai machye machyang, prat dep computer hpaji hpe tatut jai lang nna, Catholic makam masham hpe shachyam shabra lai wa sai rai nga ai. Ramma ni yawng a matu makam masham lam hta kasi kamang tai ya ai wa rai nga ai. Shing rai, Myitkyina Sara Daw Sasana Lit Hkam sagu rem wa, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam kaw nna mung, dai ni na prat dep social media hpe jai lang law wa ai prat hta, ramma ni yawng san pra ai Carlo hpe kasi yu la nna, shi zawn rai prat dep social media hpe akyu rawng ai hku mai kaja ai lam ni hta jai lang chye na hpe yaw shada let, san pra ai Carlo Acutis a hkrang sumla hpe Myitkyina Saint Columban's Cathedral awng nan kaw hkrang shachyaw da nna, shi a jau tai ai 10 ning hpring, Sara Daw aya hkam la ai laning mi hpring ai chyeju dum misa hkungga galaw ai shani, masat dingsat shaman da sai rai nga ai. Dai shani na misa hkungga hta Yangon Sara Daw kaba Cardinal Charles Bo hte rau, wa jau ni, brother ni, mama ni hte, tara hkraw sara sara-num ni, nawku hpung masha ni, marai hkying mi daram sa du shang lawm lai wa sai rai nga ai. San pra ai Carlo Acutis, anhte a matu akyu ara hpyi ya rit law. Amen.